Co, in chi dess hoz il Lej da Marmorera, abitaiva Rinaldo Luzio pü bod scu iffant. Sia patria es hoz suot l'ova. In 70 ans d'eira co però inchüna vschinentscha. Sia vschinentscha da Marmorera. Ia semch eir bler da Murmurera. Bel sems. Propi. Aber lura la malincunia riva, lura la malincunia riva. Trist da na pü avair la pussibilted da turner inavos in sia patria. A Tinizong, inua ch'el abita uossa, el restan be algordanzas sün videos u fotografias. Quest è la, è la villa. In quista chesa è'l creschü sü. Rinaldo d'eira 14, cu cha'ls da Marmorera hem dit da schi al Lej da Serra. El es lura i a ster giò la Bassa ed hegia gia üna bella vita ed istess. Pi vegl chi vegn e pi grond es la malincunia per la vischnanca persa da Murmarera. Marmorera d'eira üna vschinentscha scu bgeras otras al Pass del Güglia. Üna vschinentscha chi profitaiva dels viandants chi giaivan sur il pass. Però cun la construcziun del traget da tren sur il Gottard ed il Alvra ho il transport cun la charrozza sur il Güglia pers sia importanza e la vschinentscha es dvanteda povra. L'agricultura nu d'eira üngüna buna alternativa, perquai cha'l terrain a Marmorera nu d'eira propcha früttaivel, fich ümid e poch rentabel. Illa misergia sun ils abitants lura stos pronts dad offrir per bgers raps lur terrain a l'ovra electrica da Turitg. Quei però cun la consequenza cha'ls abitants vessen da banduner lur Marmorera, da vender lur patria e cha tuot las chesas e stallas gnissen desdrüttas. Influenzo dals bgers raps oter la votaziun communela lur üna granda maiorited dit da schi al lej da fermeda ed uschè era la fin da la vschinentscha da Marmorera. Üna baselgia, üna chesa da scola scu eir tschinquenta stallas e 30 chesas sun gnidas desdrüttas. Ins chesa lura il 1954 cumanzò cun inunder la planüra da Marmorera. Ils tschient abitants han cumanzò novas vitas, per part giò la Bassa, illa val u alura sur il lej aint il nov Marmorera. D'ün di sün l'oter s'han ils abitants sparpaglios ill'intera Svizra ed amicizchas sun idas ordlioter. Pü tard d'eiran bgers abitants trists d'avair vendì lur patria per ün pêr raps. E cha s'ha uschè na be do davent las chesas, dimpersè eir la cuminanza in vschinentscha. Hoz abitan nempe be pü 30 persunas aint il nouv Marmorera sur il Lej da Serra, inacu da quella vota tschient cugiò illa planüra, inua chi's chatta hoz ün grand lej da serra chi prodüa di per di forza electrica.